Conas dag bh chuirde seo ón P agus seo leabharmheas sra in an leabharmheasanna leabhar éagsúla agus an ceann a bheith a bheasagaí inniu ná Pat the Pipe Pebre le colm os nodig agus churas cnuasach gearscéalta leis faoi leabharmheas tamlín siar ach seo é an chéad leabhar scríb sé beidir bhí cnuasach gearscéalta ag ribh seo turasóireacht ach sin go méid go luú mé hana go bhfuil drama radio a rinne radio lifa atá sóir bha bunathe ar an leabhar seo. Ach Pat the Pipe Pebre anna saothar. Ní sé umlan soléir an fiction nó an fearne atá an. Sílim gur fear chuine a bhí a Pat the Pipe Pebre ach ní léir sin sílim dá léif an leabhar seo go gafa nóir gine é a bhí an dá ire ach sílim gur luúig an túidir gur bhain dó ach go méidir bhfuil elementí fictionúla an freisin. Ach sé tá sa leabhar nás is blúiríní díalinne ribí díalinne an bhar seo Pat the Pipe Pebre is seintóir peabí ceoltóir bhfuil andúil go deo agus sa raithneach agus sa crack agus sa saoil agus an sin cuoine cín ó chóirde leis agus tána PC garad galóir feice sibh PC mar seo agus tá rudí áirithe an ar nós tá chuirsí ag ar a héal sin 8 trocaní dúb, té, toast, caí, presa bháin, rá sit-up, dúb eile sin dúdín an focail is go tíanta bheitcha sin inis. Agus an sin uaireanta tá ceistnóir leis an tá sleachta ón ó alt ar an Irish Times. Nílam cínta go raibh na haill seo ar an Irish Times ach de réir céile chuirmid aithne ar an gcearachtar seo. A bhhainn leis saoil na geoltóirí shráide agus ar nó is speld an grúpa cíle é colm os nodig agus lútar roinnt den na dramana eile bhí sin am ceáil ar seo ag an am sin na frames agus Mick Christopher, Hot House Flowers agus í sin beidir bhfuil duine nó burt acu sin nach raibh an sin muid inis na Mary Janes Mark Dignam ó Younglas agus Mick Christopher as clúan dulcán. Agus de réir chéile chuirmid aithne ar an gcearachtar sin Pat the Pipe Pebre agus é ag feilm na bíbí is droch cheoltóir é níl féin ceolán ach tá grá aigad an cheol buíonn sé banna agus chuirmid aithne ar chéile tá scéal grá an agus dálainn gur méidir gur bíon orm is mó an éiríonn leis sa leabhar seo sé sin éiríonn th cín leis an aonsin sin na ribí díalinne agus na sleachta ó chuoine PC de cheol, PC de gáanta sé Harbh blaclíoch sin rud a hanlumm faoi chnapaí an cnúsach gearscéalt is déine bhaid ach sílim gur saothar mór é seo ar bhealaí is éiríonn anna bhá leis. Ní cloise man éireann sin daoine cain faoi ach tá sé anna bhá. Ba chóir go nachnóhí é seo ar i measc na leabhar móra atá going, i measc na gcearachtar móra atá going agus éiríonn th cín leis an drama tá tamil níl an drama ar fáil ar lína fearr níos an cean fá ach créalann radio na lifa órágaí chéile é ach bhfuilinn go mór é seo sin freisin agus Pat the Pipe Pebre tá sé annachgharid tá sé aninchreite tá sé urbach tá dáíocht an tá fearne an tá sé increite tá scéal grá an agus tholinn sé sin in imimecht 8 lehanach nó 9 lehanach nó a daigen agus bhá mé an sulca deás sin é Pat the Pipe Pebre le colm os nodig slán tamlína chuirde.